Heoi anō e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā hui takutai moana e whakahaeretia nei e te Rōpū Torangapū Māori, ana ko Hone Harawira, māngai o te Rōpū Torangapū Māori i Te Tai Tokerau. Tēnā koe e Tēnā koe Hone. Scotty. Nā, hei tā Rahui Kātene, me riro i te Māori te rangatiratanga ki te takutai moana, he ai ki te Ururoa Flavell, me waiho mā ngā rangatira ā-iwi e whiriwhiri. Pita Sharples e mea ana e hoa, e kore e riro i a tātou te rangatiratanga, e hoa, he rerekē te kōrero a tēnā, a tēnā o koutou. Engari kotahi te reo o te Pāti Māori. E whakaaetia ana te pāti i tā mātou hui ā-kaunihera i te Rāhoroi ko Pahure ake nei kia whakamana i ngā kaupapa e toru, arā, ko te mana Māori, tuatoru ko te kore hoko, ā, tuarua ko te kore hoko, tuatoru ko te haka wātea, hei tīmatanga kōrero mō ngā hui kamui a tātou i tēnei wā. Hakoa ka tae atu ki tētahi hua rerekē pea, i te tīmatanga ko ēnā ngā kaupapa kōrero. Nō reira, ahakoa he rerekē ngā kōrero a tēnā, a tēnā, kotahi tonu ana te whakaaro? Kotahi te whakaaro e whakaaetia ana e te Kaunihera i te Rāhoroi ko Pahure ake nei. Nō reira, mihi atu ki a, ki a Rāhui i kawe atu i aua whakaaro ki tōna iwi. Te taitara tupuna e kōrerotia nei e koe, he tohu rangatiratanga tērā, he tohu mana motuhake tērā? Āe, ā, e mea ana taku kaumātua i te kāinga, Kaua e Hone, kaua e kōrero ki tēnei mea te taitara, ko tērā he kaupapa a tauiwi. Tirohia ki mua noa atu o te taenga mai o tauiwi ki tō tātou mana motuhake. Koia te tino hihia a te iwi Māori. He ai ki Te Ururoa Flavell, me waiho tēnei take ki te kāhui rangatira ā-iwi i te mea kua tohua rātou e ō rātou iwi ki te whiriwhiri i tēnei take, he aha te hē o tērā? Ā, e mōhio ana au e tuku pōti ana te katoa o te motu mā te Pāti Māori tēnei kaupapa hei whakatau. Nō reira, hara i te mea hei whakakāhoretia i ngā mahi a ngā rangatira ā-iwi, engari ki a mātou ngā mahi nā te iwi nei e whakaaetia. E whakarite ana te kāwanatanga i āna ake hui mō tēnei kaupapa nei, engari e kore rawa rātou e whakaae kia riro i a tātou te rangatiratanga ki te takutai moana, nē? Ahakoa pēhea. Tērā taku hōhā ki ngā kōrero kua puta mai i te kāwanatanga, e, e whakaae ana rātou ki tēnei mea te kāwanatanga, e whakaae ana rātou ki tēnei mea te kore mana, engari ko te mea Māori, kore rātou whakaae. Ko tino hē tērā. Ā tōna wā ka kitea he aha te hua ka puta mai i ngā kōrero a ngā iwi Māori, te mutunga o ā mātou nei tira haere. Ā taua wā me whakahokia ngā kaupapa rā ki roto i te whare kia kitea me, mēnā ka taea e te kāwanatanga te hoki mai ki roto i te kaupapa tika, te kaupapa o te tino rangatiratanga. Me te aha kei roto koe i te kāwanatanga, māu pea tērā e whakatikatika, nē rā? Oa, tērā taku tino mahi e hoa. Hara i te mahi māmā, engari tērā te take e mea ana taku iwi, haere koe ki te paremata kia whakahokia mai te mana o te taku taimoana ki a Ngāi Tāua. Nō reira, koirā tonu te whāinga matua, koirā tonu te whāinga nui. Ā, mōku rā e, āe. Hone Harawira, e mihi ana mātou ki a koe, kia ora rawa atu koe, mō tō whakawātea mai i a koe, te takatū mai ki te taiwhanga pāpāho. Kia ora. Ngā mihi nui.